Үтүө күнүнэн эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Индигир өрүскэ уу таһыма кутталлаах кирбиини куоһаран, Абый улууһун Уолбут нэһилиэгэр ыксалаах быһымайга эрэһиимин биллэрдилэр. Бүгүн Өлүөнэ өрүс сүнньүгэр муоста атахтарын үйэлиир 17 метр үрдүктээх бастакы коффердамы түһэрдилэр. Хас биирдии дьиэ кыыла бэлиэтээһини ааһан учуокка туруохтаах. Өрөспүүбүлүкэҕэ тустаах сокуон күүһүгэр киириэҕиттэн Бүлүү улууһун бэтэринээринэй сулууспата үлэтин салгыыр. Бу сарсыарда эрдэ Өлүөнэ өрүс сүнньүгэр муоста атахтарын үйэлиир 17 метр үрдүктээх бастакы коффердамы түһэрдилэр. Баараҕай оҥоһугу 4800 ат күүстээх үс буксирынан киллэрдилэр. Оттон коффердам бэйэтэ 2 тыһыынчаттан тахса туонна ыйааһыннаах уонна 5 мэндиэмэннээх дьиэ саҕа үрдүктээх. Оҥоһугу арҕаа туһаайынан утары кытылтан 2300 миэтэрэ тэйиччи дьаакырдарынан таттаран ууга түһэрдилэр. Салгыы коффердамы туһанан өрүс түгэҕин дириҥэтиэхтэрэ, ол кэннэ тимир оҥоһууну уҥа кытылтан быһа холуйан 300 миэтэрэ тэйиччи илдьэн, улахан күргэ модьу пилонун тирэҕин оҥоруохтара. Бүгүҥҥэттэн Петербургтааҕы норуоттар иккардыларынааҕы экономическай пуорум үлэтэ саҕаланар. Дойду президенэ Владимир Путин пуорум пленарнай мунньаҕар тыл этиэ. Ону тэҥэ манна Танзания, Узбекистан аҕа баһылыктара, Кытай Народнай Өрөспүүбүлүкэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы уонна Саудовскай Аравия энергетикаҕа министрэ кыттыыны ылыахтара. Пленарнай мунньах кэннэ Путин Кытай Народнай Өрөспүүбүлүкэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччытын кытта икки өрүттээх бииргэ үлэлэһиини дьүүллэһиэхтэрэ. Даҕатан эттэххэ, быйылгы пуорумҥа 76 араас дойдуттан бэлиитиктэр кыттыыны ылыахтара. Барыта үс сүүстэн тахса дьыалабыай тэрээһин былааннанар. Өлүөн өрүскэ мүөл мууһа Булун оройуонунан ааһар, оттон өрөспүүбүлүкэ киин өттүгэр уу таһыма намтыы турар. Алдан өрүскэ халаан иккис долгуна Өлүөнэ сүрүн сүнньүгэр тахсан эрэр. Онуоха Уус Маайа уонна Томпо улууһугар халаан ылбыт учаастактара ууттан босхолонон эрэллэр. Дьааҥы өрүһүгэр Усуйаана оройуонугар муус мунньустан тыҥааһыннаах балаһыанньа турар. Манна уу таһыма муҥутуур кирбиигэ чугаһыыр. Онон манна Орто Халыма куоратыттан Ми-аҕыс вертолет биир туонна тоҕо тэптэрэр веществолаах көттө. Бүтэһик чахчынан нэһилиэнньэлээх пууҥҥа 51 тэлгэһэни уулла, олорор дьиэлэр биир миэтэрэ үрдүктээх сыбаайаҕа турар буолан эмсэҕэлээбэтилэр. Оттон Индигир өрүскэ уу таһыма кутталлаах кирбиини куоһарбытынан Абый улууһун Уолбут нэһилиэгэр ыксаллаах быһыы-майгы эрэһиимин биллэрдилэр. Бүгүҥҥү туругунан өрүскэ уу таһыма 1597 сантыметрга тэҥнэстэ. Ол түмүгэр тоҕус тэлгэһэ, социальнай эбийиэктэр, нэһилиэк дьаһалтатын ыскылаата, Уолбут орто оскуолатын спортивнай саалата итиэннэ Чуораанчык уһуйаан дьиэтэ ууга былдьаннылар. Олохтоох дьаһалта уонна суһал сулууспалар күүстэринэн дьону быстах кэмҥэ олохтуур пууннар тэрилиннилэр. Бүтэһик чахчынан эвакуацияламмыт олохтоохтор суохтар эрээри пууннар бэлэм тураллар. Олохтоох былаас гидрологическай балаһыанньаны кэтиир, нэһилиэнньэни көмүскүүргэ тустаах дьаһаллары ылынар. Оттук кэмэ түмүктэннэр да дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын исписэлиистэрэ үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Бэс ыйын онус күнүгэр диэри теплоэнергия хампаанньа үлэһиттэрэ ситимнэргэ гидравлическай үлэни оҥороллор. Үрдүк баттааһыннаах ууну турбанан ыытан, оборудованиены тургуталлар, кэбирээбит учаастактары көрөллөр. Маастардар уонна слесарьдар сайын устата итинник трассалары уһун кыһыҥҥа бэлэмнээн өрөмүөн үлэтин оҥоруохтара. Бу сезоҥҥа сэттэ аҥар километр усталаах ититии уонна уу ситимнэрин өрөмүөннүүр былааннаахтар. Уус Алдан улууһугар сип-панель оҥорор буоллулар. Удамыр сыаналаах тутуу матырыйаалынан ким дьарыктанар биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыы кэпсиир. Улууска сип-панель оҥоруунан дьарыктанар икки урбаанньыт баар. Олортон биирдэстэрэ Валерий Бурцев буолар. Кини Бастакы Хоро нэһилиэгэр киэҥ-куоҥ тиэргэҥҥэ бааза тэринэн, ааспыт сылтан сип-панель оҥорон атыылаан саҕалаабыта. Ордук гаражка, дьиэҕэ эбии тутууга барсаллары оҥорон таһаарар. Бу уоннаахтар тураллар. Бу уолбута тоҕус. Полистирола уон уоннаах турар бу. А так 15-тээх диэн эмиэ баар. Ол дьиэ, дьиэ аларар. Бу гараж киэнэ. Сеппанели оҥоруу олус судургу. Полистиролу оҕузбунан икки өттүттэн силимниир, онтукатын анал пресстиир оборудованиенан баттатар. Оннук Саха сиригэр суох буолан, соҕурууттан үлэһэн ылбыт. Түгэн бааты кэлбитэ. Кыһын олорон эмискэччи хакаас тыггаһанан баран хакаастаабыт. Ый курдук кэлбитэ, ый курдугунан кэлбитэ. Онно сайын аҕаламмын биирдэ турбутум. Кыһын хакаастаан баран. Оннук. Бу кэлэйин сыһарара буолуо. Ото төһө түргэнник Хатары холобура инник баттаалакка. Отон баттатан турарабыт, биир чаас турарабыт. Онно манна мунньаммыт курдабыт суукка курдук турар. Валерий сиппанеллэринэн эрэ дьарыгырбат. Кини пилораматыгар тиит мастан дьиэни тутууга, өрөмүөннүүргэ сыһыаннаах материаллары элбэтэн таһаарар. Лафет, брус, хаптаһыннар, тэтинни курдук. Маһы бээлэриттэн дуу бэйэт кэрдэн аҕалаат. Бэйэбит дэлээнэ быстараммыт аас аукциоҥҥа кыттан баран ону саас бэлэмнээммит аҕалабыт суол баарыгар. Онон бэйэбит улууспутугар оҥоһуллубут сиһик панеллэри атыылаһааччылар таһаҕастааһыннарыгар улахан ороскуоту көрсүбэттэрин бэлиэтииллэр. Айаан Молокутин Петр Владимир Копырин, Уус Алдан. Уустук дьайыылары түргэнник өйдөрүгэр суоттаары тоҕуһунтан тахса оҕо Дьокуускайга 39 нүөмэрдээх оскуолаҕа кэллэ. Сытыы өй күрэхтэһиитэ былырыын өрөспүүбүлүкэҕэ тэриллибит буоллаҕына, быйыл эрэгийиэннэр икки ардыларынааҕы таһымнанан Забайкалье кыраайыттан эмиэ кытталлар. Балаһыанньа быһыытынан алталарыттан 12-тигэр диэри саастаах оҕолор күрэхтэһэллэр уонна Абакус диэн анал суотунан алта араас түһүмэххэ дьайыылары өйдөрүгэр түргэнник суоттуохтаахтар. Маннык олимпиадаҕа кыттан, оҕолор мэйиилэрин икки араҥата тэҥҥэ үлэлээн, толкуйдара, ырытар-анаарар уонна айар дьоҕурдара сайдар диэн тэрийээччилэр этэллэр. Бастакы үс этабы хоттуллар кинилэр маннык счетка абакустарыгар. Онтон буллаҕына кэлэр төрдүс, бэһис, алтыс этабы уже өйдөргөр соттохтаахтар. Онтон улахаттарга уже там иккис, үһүс, сиин класстарга игин уже умножение, деление киирэр. Ол онно кинилэргэ алтон игин заданиялаахтар. Ол алтон заданияны төгүлү кинилэр биир мүнүүтэ иһигэр соттохтаахтар барытын. Онтон ол түөрт примердан үстүү мүнүүтэҕэ соттохтаахтар. Өрөспүүбүлүкэҕэ дьиэ кылын регистрациялааһын туһунан сокуон күүһүгэр киириэҕиттэн Бүлүү улууһун бэтэринээринэй сулууспата үлэтин салгыыр. Онтон бу сокуон нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун итиэннэ дьиэ кылыгар эппиэтинэстээх сыһыан олохтуурга туһуланар салгыы көрөбүт. Хас биирдии дьиэ кыыла бэлиэтээһини ааһан учуокка туруохтаах, итинтэн кини ахсаана чопчуланан хонтуруолга тутуллар, хаһаайын эппиэтинэһэ күүһүрэр. Онуоха бу үлэни саҥа сокуоҥҥа олоҕуран, миэстэтигэр олохтоох бэтэринээрдэр ыыталлар. Биэс точканнан сылдьабыт. Ол онно дьоннор кэлэн против бешенства ыттарыгар, куоскаларыгар вакцина ылан бараллар. Ол үрдүнэн биһиги былааны госплаҥҥа хааны ыт хаанын ылааһына былааҥҥа бар, ону ылан ыытабыт. Вакцинабыт былаана сыл аайы кэлэр арабикан диэн, ол ону ыкка куоскаҕа туттабыт. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн ый устата дьиэ кыылларын регистрациялааһын ыытыллыаҕа. Ол курдук бу күннэргэ куорат иһигэр көһө сылдьар пууннар үлэлээтилэр. Манна хаһаайыттар ыттарын, куоскаларын илдьэ кэлэн өссө быһыыны ыллылар. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, саҥа сокуонунан ыттары регистрациялааһын булгуччулаах буолла. Практикабыт буоллаҕына үөрэхпитигэр даҕаны көҥүлөһөр, он бэйэбитигэр даҕаны туспа опыт курдук буолар. Практикабыт болдьоҕо арааһынай буолар, биир ыйтан балтараа ыйга дылы. Бу вакцинацияттан ураты биһи буоллаҕына өссө кастрация, стерилизация оҥоробут, арааһынай эпэрээһилэри оҥоробут уонна кыыллары эмтиибит. Бүлүүтээҕи бэтэринээринэй сулууспа үлэтин историята 1906 сылтан саҕаланар. Оччоттон бу кэмҥэ диэри идэлээх үлэһиттэр дьиэ кыылларыгар, көтөргө-сүүрэргэ сыстыганнаах ыарыылары утары сэрэтэр, өйдөтөр, эмтиир үлэни ыытан кэллилэр. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Владивостокка медиа гастрономическай бэстибээл тохсус төгүлүн ыытылынна. Манна Владивосток, Находки уонна Хабаровскай куораттар анал сиэттэри бэлэмнээтилэр. Ол иһигэр Уһук Илин муора бородууктатыттан ааптарыскай бүлүүдэни, туманы, онуоха бэстибээл кыттааччыларын хас биирдии бүлүүдэтин 300 грамма, 750 солкуобайынан быһылынна. Онтон Федоров бухтатын кытылыгар медиа пикнигэ тэрилиннэ. Бу киэһэ мин медийный пикникка волонтердуу кэллим. Учууталым ыҥырбыта. Кини «Школа дальневосточной кухни» диэн проекка маркетологынан үлэлиир. Араас-араас тэрээһиннээхтэр. Холобур, бу фестиваль медиа диэн ааһа турар куоракка. Владивосток рестораннара бары кытталлар уонна менюларыгар араас медиалары эбэллэр. Бу пикникка бүгүн араас конкурстар аастылар, концерттар уонна фудкортка медиалар атыланаллар. Үчүгэй баҕайы күн ааста. Эһиил Ньурбаҕа ыытыллыахтаах спортивнай оонньууларга араас эйгэҕэ бэлэмнэнии үлэтэ тиһигин быспакка ыытыллар. Хас биирдии хамсааһын билигин оонньуулары кытары ситимнээх. Ол курдук аэробика көрүҥүгэр сүүмэрдэммит хамаанда эмиэ күүстээх дьарыгы ааһа сылдьар. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Бүлүү эбэ кытылыгар турар кэрэ көстүүлээх сиргэ сарсыардаттан сэрээккэ сүүрүү дьарык саҕаланар. Бу эһиилги Ньурба улууһугар ыытыллыахтаах спортивнай оонньууларга аэробика сүүмэрдэммит хамаандатын спортсменнара. Тренеринэн Анжелика Седалищева буолар, кини оҕолору бу спорт көрүҥүгэр дьарыктаабыта төрдүс сыла барбыт. Мини-кадеты диэн бааллар, кадеты диэн баар, уонна юниоры диэн баар. Уонна быйыл, быйыл бу хаҥа взрослая команда Нюрбинского района таһаарда. Сарсыарда Аҕыстан уже бу манан сүүрэбит, манна 2 километр курдук баар. Онтон на выносливо сылдьабыт, туохха этэй бу сыыры дабайыы. Ол кэнниттэн уже туохха табаата дьарыгынан биэстии, алталыы туохтаах подходтаах эмиэ дьарыктар буолаллар. О ити бастакы дьарыкпыт. Онтон иккис дьарыкпыт кардио уонна силовой баар. Итини Олимпик спортзалга бараммыт дьарыктанабыт. Онтон обед кэнниттэн уже чисто программа, программа. Онно ыраастыыбыт. Хамаанда аҕыс киһиттэн турар. Кыттааччылар бары да улууска, республикаҕа спорт араас көрүҥэр оҕо эрдэхтэриттэн ситиһиилэрдээхтэр. Холобура, хамаанда соҕотох уола Станислав Васильев оҕо эрдэҕиттэн үҥкүүһүт. Мин кыра эрдэхпиттэн үҥкүүнэн дьарыктанабын. Ол үҥкүүгэ сылдьаммын аэробикаҕа киирбитим 2016 сыллаахха. Онно уже баран кыттыбыппыт уонна «Прорыв года» диэн номинация булбуппут. Онтон 2019 сылга Аммаҕа баран Игры народов диэҥҥэ эмиэ кыттан кэлбиппит, онно үһүс миэстэ буолбуппут. Онтон колледж культуры киирбитим, ону киирэн мин бүтэрбитим, хүрбэтиэ сыллаахха. И онтон бүтэрэн баран сразу армиялаабытым. Онтон армияҕа сылдьаммын, кэлэммин үлэлии сылдьабын Маар кулуубугар. Аэробика диэн күн аайы эрэ дьарыктаннаххына хайыгын хатаан аэробикалыыгын диэн түмүккэ кэллим. Тоҕо диэтэр бастыы күннэргэ отой ынырык ыарахан этэ. Билигин уже нормально программаны полностью барабыт. Условиябыт аһара үчүгэй, үчүгэй баайдьыаҕа олоробут, аһалгынан хааччыйаллар, хассар дэһэттэн аартан күммүт хаҕыланар, аҕыстан уже таххан хүүрэбит, сырдыыбыт, онтон киирэн завтрактыыбыт, онтон дальше иккис дьарыкпыт буолар, эбиэттиибит, кыратык утуйа түһэн ылабыт уонна уже үһүс дьарыкпыт эмиэ хааланар. Аэробика олус кыраһыабай эрээри спорт уустук көрүҥүнэн ааҕыллар. Манна чахчы тумнаах дьарык, күүстээх санаа, бигэ турук ирдэнэр. Онон спорду доҕор оҥостон спорт сайдыытыгар үлэлэһэ дьарыктана сылдьар эдэр спортсменнарга ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.